Bydd y fideo byr hwn yn rhoi arweiniad ar gwblhau'r cyfrifiad grant ar gyfer cais Llwybr 2. Mae'n ofynnol i bob ymgeisydd gwblhau cyllideb eu prosiect gan ddefnyddio'r cyfrifiad grant sy'n gallu cael ei lawrlwytho o fewn y ffurflen gais. Bydd angen hefyd i ymgeiswyr darparu cyfiawnhad pellach ar gyfer yr holl gostau a gofynnir amdanynt yn y cyfrifiad grant o fewn y ffurflen gais. Yn ogystal ag hefyd uwchlwytho copi o'r cyfrifiad terfynol i'r ffurflen gais cyn cyflwyno. Mae costau a gweithgareddau cymwys prosiect Llwybr 2 fel y ganlyn. Symudeddau, dysgwyr a staff, allanol a mewnol, costau staff a rheoli prosiect a lledaenu. Wrth gyllunio eich cyllideb a cwblhau'r cyfrifiad grant, cofiwch y 3 rheol cyllideb ganlynol. Uchafswm y dyfarniad bydd 40,000 o bunnoedd. Gall y sefydliadau partner rhyngwladol derbyn hyd at 30% o gyfanswm y grant, a rhaid i'r nifer o gyfranogwyr a anfonir gan y partner rhyngwladol fod yn gyfartal neu'n is na'r nifer o gyfranogwyr o Gymru. Mae tudalen grynodeb o'r cyllideb yn cynrhoi holl wybodaeth yr ydych yn mewnbynnu fel y gallwch adolygu cyfanswm eich cais am gyllideb cyn ei cyflwyno. Mae wedi fformatio i ddangos pryd rydych wedi rhagori capiau cyllideb neu wedi rhagori ar y cais cyllideb uchaf, a bydd unrhyw gwallau'n cael eu hamlygu mewn coch fel gallwch gweld. Os bydd unrhyw gelloedd yn cael eu hamlygu mewn coch, bydd angen i chi newid eich ffigyrau cyn cyflwyno eich cais. Edrychwn nawr sut i mewnbynnu data i fewn i'r cyfrifiad grant. Byddwch yn gweld tabiau gwahanol ar gyfer y gwahanol weithgareddau ar hyd y gwaelod. Edrychwch ar y tabiau gwybodaeth a geirfa cyn dechrau gan ei bod yn cynnwys canllawiau a gwybodaeth ddefnyddiol. Pan byddwch chi'n barod i ddechrau, nodwch eich data yn y tabiau gwyrdd. Mae pob un yn cynrychioli categori cyllideb gwahanol, a bydd angen i chi gwblhau'r holl tabiau perthnasol yn seiliedig ar y gweithgareddau a'r costau rydych chi'n bwriadu cynnwys yn eich prosiect. Ar bob tab, y celloedd gwyn yw lle byddwch chi'n nodi eich gwybodaeth. Ar ôl i chi ychwanegu eich manylion at celloedd gwyn, bydd y celloedd gwyrdd a llwyd yn diweddaru'n awtomatig. Edrychwn nawr at ychwanegu symudeddau, gan dechrau gyda symudedd dysgwyr allanol. Yn gyntaf, mae'n rhaid rhoi'r nifer bydd yn cymryd ran, enghraifft 5, a gwelwch wedyn bod y colofn yma'n troi'n coch, felly mae'n rhaid hefyd rhoi'r nifer o bobl sy'n gwmni. Wedyn, rhaid nodi'r nifer o ddiwrnodau, a wedyn y nifer o diwrnodau teithio hyd at 2. Wedyn, dewiswch y gwlad, a fel y gallwch gweld, mae'r cyfrifydd wedyn yn cyfrifo'r grant cynhaliaeth, ac os edrychwch ymhellach ar draws y grant teithio hefyd. Os ydych yn cynnwys cyfranogwyr dysgwyr mewnol, ewch i'r tab nesaf a dilynwch yr un proses gan gofio bod rhaid i'r nifer o gyfranogwyr a anfonir gan y partner rhyngwladol fod yn gyfartal neu'n is na'r nifer o gyfranogwyr o Gymru. Wedyn, os ydych yn cynnwys symudeddau staff, dilynwch yr un proses ar y tab nesaf. Felly, gadewch i ni fewnbynnu 10 aelod o staff yn mynd am 7 diwrnod i'r Ffindir. Ac eto, mae hynny'n cyfrifo'r cynhaliaeth a'r teithio y byddent yn derbyn.
Nawr, gadewch i ni symud ymlaen i fenbynnu costau staff a costau rheoli'r prosiect a lledaenu. Mae costau staff yn gyfraniad at y costau staffio sydd ei angen i alluogi'r prosiect i ddigwydd. Maent yn cael eu cyfrifo ar cyfradd dyddiol sy'n gwahanol yn dibynnu ar rôl yr aelod o staff. Dim ond staff o'ch sefydliad a partneriad y dylech eu cynnwys. Dylid cynnwys unrhyw ymgynghorwyr allanol yn y tabiau rheoli'r prosiect. Mae yna tabiau gwahanol ar gyfer staff o'ch sefydliad chi ac unrhyw bartneriaid consortiwm, ac wedyn ar gyfer staff o'ch partner rhyngwladol. Felly, ychwanegwch bob aelod o staff gan dewis ei rôl o'r gwmplen, ac ychwanegwch nifer y diwrnodau y byddant yn gweithio ar y prosiect. Os ydych chi wedyn yn talu costau staff ar gyfer unrhyw staff o'ch partner rhyngwladol, ychwanegwch nhw yn y tabiau costau staff rhyngwladol. Symudwn ymlaen yn nawr i cwblhau'r tab rheoli a lledaenu'r prosiect. Mae yna tab ar gyfer costau rheoli a lledaenu a bydd yn cael ei gwario gan y Sefydliad Cymraeg, a thab ar wahân ar gyfer costau a bydd yn cael ei trosglwyddo i'ch partner rhyngwladol i hwyluso'r prosiect. Newn ni ddechrau gyda costau rheoli, sef cyfraniad at gostau i alluogi'r prosiect a'r gweithgareddau i ddigwydd. A cofiwch nad yw costau staff neu roddion yn gymwys o dawn y categori cyllideb hwn. Nodwch beth yw'r cost ac ychwanegwch ei gwerth yn y colofn nesaf. Bydd hefyd angen cefnogi pob cost gyda dadansoddiad ac esboniad manwl yn eich ffurflen gais. Nesaf, costaf lledaenu, sef cyfraniad at gostau rhannu a lledaenu allbwn y prosiect ar draws y sectorau yng Nghymru ac yn rhyngwladol. Nodwch beth yw'r cost ac ychwanegwch ei gwerth. Ac eto, bydd angen cefnogi pob cost gyda dadansoddiad ac esboniad manwl yn eich ffurflen gais. Nawr yn bod wedi cwblhau roi'r data i fewn, gadewch i ni wirio crynodeb y gyllideb. Nid oes angen rhoi unrhyw wybodaeth yn uniongyrchol yma. Mae'r tab yn hollol awtomatig ac yn seiliedig ar y wybodaeth rydych chi'n mewnbynnu yn y tabiau eraill. Peidiwch cyflwyno eich cyfrifydd grant os yw unrhyw celloedd ar y crynodeb o'r cyllideb yn dangos yn coch. Ac os ydych chi'n cael unrhyw anawsterau gyda hyn, rowch wybod i ni a byddwn yn hapus iawn i helpu. Y dyddiad cau am gyflwyno cais llwybr 2 yw canol dydd ar y 6 o Dachwedd. Os hoffech cysylltu â'r swyddogion prosiect yn uniongyrchol, gweler ein manylion cyswllt ar y sgrin.